Hi everyone. Hello, Chair. Good afternoon, Chair. Good afternoon. How are things with you today? How's everything with you today? Yeah, it's fine, Chair. It's fine. It's very hot here. So previously, what did we learn? What did we learn? Did I give you any homework? Yeah, I gave you guys a homework to define the underlying words, right? I think almost all of you guys have finished, but some of you guys haven't. Just one course book. Okay, we got 15 students so far. Why is Johnny? Previously, where did we stop? Page number 62. How we finish 11, exercise 11. How we finish exercise 11, guys? Okay. Turn on page number 62. See on page number 62, guys. Keep it cross. You do have it there. Page number 62 ka page number 62 exercise 11 ka li di cheroပြီးသွားလားသိရောclearly Think so. I don't think we finished it. We haven't. Let's check. Have we finished this one, exercise 11? This one. Should I be dog? No. No, not yet. No. But I explained you guys about the structure of the passage, right? And there are lots of structure, and the text for E is descriptive writing structure. Right? Teacher, I love your no? Hola. By the way, to get down beyond the door. Hello, Peter. Bye, be while in night. Bye, be while in night. Maybe a little boonia. Actually, she never got cause and effect to send out our sheet. Okay. Teacher, let's share the back around Ali. Send structure see. Send the other. Mali, Wali, Rally. Vale. Bible group lay, clearly Bible group lay, they much outline. Calculation. Check.
Mali, teacher di ma. Sentence text structure ရှင်းပြသွားလေမှတ်မိလားဒါလေးလေးကလေးလေးမှတ်တော့မမိဘူးဘယ်နှယောက်ပဲကြည့်ဒီဥစ္စာ note မတက်ဘူးလားဒါတို့သမီးတို့စီပါလေ 这里是最 safe 的。 အော်ဒီမှာစိမ့်ရောက်ဖြစ်တာသမီး save ထားတယ်ဟုတ်တခြားသူတွေအကုန်လုံးတော့ဒီတော့မှတ်မိစရာမလိုလေဒါပေမဲ့အခုဒီတစ်ခေါက်ရေးရမယ့်ဟာဘာလဲဆိုတော့problem solution ဒီမှာက this one right introduce စာလေးနော်အော်ပြီးတော့လေဒီချက်ဟွာတွေ I've already checked your writings I mean is that just one person who submitted today and you guys see the feedback please okay အဲ့တော့ဒီချက်ကိုလေအဲ့ဒီရေးထားတဲ့ဥစ္စာထဲမှာလေဒီချက်စစ်ပေးထားတဲ့ဟို submit လုပ်ထားသမျှလူတွေအကုန်လုံးစစ်ပေးထားတယ်နော်မနေ့က submit လုပ်တာ12ယောက်ရှိတယ်ဟိုတနေ့ဟို submit လုပ်တာဆိုပေါ့12ယောက်13ယောက်ရှိတယ်တနေ့သူတွေက10ယောက်ရှိအောင်10ယောက်မှာလင်းတယောက်မပေါ့ဆို9ယောက်ကမထက် teacher ဟိုကျတာဟိုမနေ့ဖြစ်နေဟိုချက်နင်းညနေတော့မနေ့ဖြစ်တာ submit လုပ်ရလား တာပြီးွားပြီ ချက်ပေးရတယ် ဒီချက်ပြင်ပေးထားတဲ့ဟာလေ အဲ့ဒါတော့ပြီးရတယ်ဟိုချက်ဟိုဒီနာဥစ္စာကိုပြောဟိုစားတဲ့ဥစ္စာ စားတဲ့ဥစ္စာဘယ်ဟာ မို့ကျဟိုအရှိရဟိုအတီးနဲ့ဥစ္စာရေးခိုင်းနေရလား မရေးခိုင်းလေဒါအဲ့ဟာပဲလေ ဟုတ် အဲ့မှာတချို့တို့ဒီမှာဂျွန်ရဲ့အေးရဲ့တန်နီယောစိမ့်ဆန်စုတရာချမ်းမြေလေးပြီးတူနဲ့ဟိတဲ့စုဝေလွင်ဤပြည့်ရဲ့နောက်ဆုံးတယောက်ကအောင်ဖုံးပြီကျတဲ့သူတွေကြံနေတယ်နော်ကျတဲ့သူတွေကြံနေတယ်ဒီချက်ကိုဟိုကဘာလဲအဲ့ဒါမထက်ရသေးဘူးနော်ဒီချက်လေဘာလို့ထားခိုင်းတာလဲဆိုတော့မရရေးပြီးတော့ထပ်ပေးခိုင်းတာဘာလို့လဲဆိုဒီချက်ပြန်ပြင်ပေးတာမို့လို့နော်ပြန်ပြင်ပေးဆိုတော့တောက်သမီးတို့ပြန်ပြီးတော့ feedback တွေကြရင်ပြန်ကြည့်နော် feedback ပြန်ကြည့်ဆိုတာကဒီအခုကလေတောက်သမီးတို့ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့အရင်တော့ကဒီချက်တို့ဟို letter essay writing တွေကိုတော်တော်များများကြည်ရင်တည်ထားကြတဲ့ပုံမှာရှိရနော်ဒီချက်တွေ့တာလေတော်တော်များကြည်ရင်တည်ထားကြတယ်ဒါပေမဲ့ဒီချက်တို့ writing ဒီ letter တွေ essay writing နဲ့ feedback က descriptive writing နဲ့အများကြီးကွဲတယ်နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ပုံစံ theme ကိုယူပြီးတော့သွားရေးလို့မရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ရေးလို့မရဘူးပေါ့နော်မရတဲ့ဟာတွေမဟုတ်ရေးလို့မရတဲ့ရှိတယ်ရေးလို့မရဘူးအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ဒီချက်တို့ကဒီ writing style ကိုဒီချက်ဆွဲပြီးခေါ်နေတာအခုလောလောဆယ်လေးအဲ့ဒါကြောင့်ဒီချက်အချိန်ပေးပြီးတော့တည်တည်စားပြင်ပေးထားတာနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီပြင်ပေးထားတဲ့ဥစ္စာလေးတွေကိုပြန်ကြည့်ပြီးလို့ရှင်ဘာဖြစ်လို့အဲ့နေရာမှာအဲ့လိုမျိုးမလုပ်တာလဲဟုတ်လားဘာလို့မရေးတာလဲအဲ့လိုမျိုးသိချင်တယ်ဆိုရင်ဒီချက်ကိုမေးလို့ရတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ writing ရဲ့ပုံစံလေးကိုသေချာပြန်ပြီးတော့အမှတ်မိအောင်ကြည့်ထားပါဒီချက်ပြင်ပေးထားတဲ့နေရာဘာလို့ပြင်ပေးထားလဲမသိရင်ပြန်မေးပါနော်အဲ့လေးလုပ်ပေးပါအဲ့လေးကထပ်ထားတဲ့သူတွေမထရသေးတဲ့သူတွေကထပ်ပေးပါဒီချက်ပြန်စစ်ပေးမှာမလို့ပါနော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ SD တစ်ခေါက်ရဲ့တောက်တော့သမီးတို့ဒီမှာက descriptive writing တွေပဲပါမှာကွာအဲ့တော့ descriptive writing ဒီမှာမေကုန်းမှာစောင်းမှာဆိုလဲအဲ့ဒါပဲပါမှာအဲ့ဒီဟာကဟိုဗာလဲအပြင်ကဒီကျတို့ဒီတာမန် essay letter ရေးတဲ့ writing နဲ့ပုံစံမတူဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ပုံစံမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်တကယ်လို့များ essay writing ပုံစံမျိုးရေးလာတယ် descriptive writing ကို essay writing ပုံစံမျိုးရေးလာတယ်ဆိုရင်ဒီကျတို့အမှတ်ပေးလို့မရအောင်နော်အဲ့ဒါတခုရှိမယ်ဒါအိမ်ဆောင်မဲအောင်မှုကြီးပဲမဟုတ်ဘူးတခြားနောက်ထပ် level တစ်ခု IG ကိုရောက်သွားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်လည်းတောက်မျိုးရေးတဲ့ writing style အရာပြောင်းရေးရတယ်မပြောင်းရေးလို့ရှိရင်အဆင်မပြေဘူးเนาะမပြောင်းရေးအမှတ်မရဘူးIG မှာကျတော့အရေးကြီးသွားပြီเนาะပြီးတော့ teacher နည်းနည်းပြန်ပြီးတော့လေ recap နည်းနည်းလုပ်ပေးချင်တာရှိရယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့အရင်ဒီရေးထားတဲ့ကလေးလေးကို teacher ကြည့်လိုက်တော့ teacher descriptive writing မှာဘယ်လိုစကားလုံးမျိုးတွေထည့်ရလဲဆိုရင် precise ဖြစ်တဲ့စကားလုံးမျိုးထည့်ရတယ်လို့ပြောထားတယ်နော်
ဟုတ်လားအဲ့တော့ precise ဆိုတာဘာပြောရလဲဆိုကျွန်တော်တို့တေချာတဲ့စကားလုံးမျိုးထည့်ရဟုတ်လား sure ဖြစ်တာမျိုးထည့်ရအဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့ might တို့ may တို့ကိုအရင်မသုံးเนาะဒါလို့တချို့ဟာတွေကလုံးဝဒီစကားဒီပုံပေါ်ကြည့်ပြီးတော့မသိတဲ့အတွက်ကြောင့်အခုသုံးလိုက်တာလေးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အခုကတော့ရတယ်ဒီချက်တချို့ဟာတွေမပြင်ပေးရတဲ့ဒီတိုင်းလုပ်ပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီချက်ဒီမှာပြောချင်တာ might တို့ may တို့မသုံးဘူးပြောတဲ့အခါမှာ not sure တို့ဘာတို့တိတ်မသုံးเนาะအဲ့တော့ तू precise ဖြစ်တဲ့ language ကိုသုံးပေးရမယ်ဥပမာကိုကတခုခုစကားပြောတိမတိအဲ့ဟာကိုသိရဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့ဒီထဲကိုရေးပေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့် precise ဖြစ်တဲ့ဟာသုံးမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ descriptive writing မှာဒီထဲတို့structure ကိုထပ်ခါတလဲလဲမသုံးပါဘူး structure ကိုထပ်ခါတလဲမသုံးပါဆိုမှဆို there is တို့ there are ပေါ့နော်တစ်ခါတလေသုံးလို့ရတယ် there are ဒါပေမဲ့အများအား there is တို့ there are တို့ကိုထပ်ခါတလဲလဲဒီထဲတို့မသုံးဘူးဘာလို့လဲဆိုထပ်ခါလဲသုံးလိုက်ခါဒီထဲတို့စာဖတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီ examiner ကဖတ်တဲ့အခါမှာဒီစာအပေါ်မှာ intention လျော့သွားတယ်ပေါ့နော် intention လျော့သွားတယ် attractive တိတ်မဖြစ်ဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်က there is there are ဆိုတဲ့ pattern တွေဘယ် pattern ကိုမဆိုကျွန်တော်ထပ်ခါတလဲလဲမသုံးဟုတ်ပြီနော်တစ်ခေါက်နှစ်ခေါက်လောက်ပဲသုံးရင်တော်ပြီတခြားဥစ္စာပြောင်းသုံးပြီးပါပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်I see တို့ဘာတို့ပေါ့နော် I see ရှိမယ်ရှိ I see ပဲများမယ်ထင်တယ်လို့ I see တို့ဘာတို့ဒီချက်တို့အရင်ခဏမသုံးပေးဘူးเนาะခုန there is there လို့ပဲတချို့ဟာလေးမှာချက်တို့သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အများနဲ့မသုံးပေးဘူး first person သုံးတာမှန်တယ် I သုံးတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့တချို့နေရာတွေမှာဒီချက်တို့ I ကိုအများကြီးမသုံးပေးရဘူးဘာလို့လဲဆိုအများနဲ့ I see ထည့်တယ်ဆိုဒါလည်း pattern ထပ်သွားတဲ့သဘောပဲเนาะ repeated pattern တွေကိုဒီချက်တို့မသုံးပါဘူးပြီးတော့ဒီချက်တို့နောက်တစ်ခုပါရှိသေးလဲဆို linking words sequential word လို့ခေါ်မှာပေါ့เนาะsequential word linking word ဒါမှမဟုတ် sequential word လို့ခေါ်တဲ့ဥစ္စာတွေဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုလို့ရှိရင် sequential word တွေဘာတွေရှိလဲကလေး sequential word ဘာတွေရှိလဲချက် I think ရေးအမော့ပြောလိုက်တယ်ဟုတ်လေအင်စာတစ်ခုမှမထွက်ဘူးနော်ဒီချက်အင်စာထပ်ပြီးပါဆို is it from last week? really you didn't I didn't see anything you check it again and this week you have time right so please do that homework linking words sequential words however so however ဆိုတချို့ဒါ linking words လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အရှိမရှိတဲ့ statement ဒါမှမဟုတ် idea တစ်ခုခုကိုကျွန်တော် link လုပ်ပြီးတော့ဒီနောက်မှာပြန်သုံးတာဟုတ်တယ်နော် firstly တို့ next တို့အဲ့လိုမျိုးဥစ္စာကြောင့် sequential words ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ process step by step ကိုပြောတာပေါ့နော် step by step ကဒီချက်တို့က descriptive writing မှာသုံးတယ်ခုနကတော့ဆိုကျွန်တော် clockwise ပြောတာလေဟုတ်တယ်မလား clockwise ဒါပေမဲ့ step by step ဒီ words တွေကိုကျွန်တော်မသုံးဖော်ပြတဲ့အခါမှာတော့တစ်ခုချင်းစီဖော်ပြပါတယ်ဒါပေမဲ့ first တို့ next တို့မပြောဘူးဟုတ်ပြီနော် first တို့ next တို့ထည့်မသုံးဒီချက်အဲ့ဒီဟာတော့ကိုလည်းပြင်ပေးထားတယ်ဘယ်သူလည်းမသိဘူးဒီချက်မမှတ်မိတော့ဘူးနော်အဲ့မှာပြင်ပေးထားတယ်ဒီချက်ကိုလေပြန်ကြည့်ပေးပါဘာလို့လဲဆိုဒီချက်အချိန်ပေးပြီးဒီချက်ပြင်ပေးထားမှာမို့လို့ပြန်ကြည့်ပေးပါအဲ့ခါကြောင့်ရှင်ဘယ်နားမှာဆိုဘယ်လိုသုံးလို့ရရဲဆိုတာကိုနောက်မျိုးနည်းနည်းသဘောပေါက်သွားလိမ့်မယ်နော်ခက်လားဒီ descriptive writing ခက်လား Nói chứ. Daniel Đi lùa rồi. Đi lùa rồi. ဒီလိုပါပဲ Có này chứ. Đi lùa rồi. Okay ကျန်တဲ့လူရောဒီမှာ descriptive writing တော်တော်ကောင်းကောင်းရေးထားတဲ့လူတွေပါတယ်တော်ကောင်းကြတယ်အခုနောက်ဆုံးထပ်တဲ့ကလေးလေးလည်းကောင်းတယ်ပြီးတော့မနေ့ကလည်းစစ်ကြည့်လိုက်တာပြီးတော့ပြည့်လဲမဆိုးအဲ့တော့လေဒီချက်ပြောချင်တာက
The descriptive writing อ่ะဒါတော့မျိုးအရင်တော့ရေးခဲ့တဲ့ပုံစံနဲ့မတူတဲ့အတွက်ကြောင့်နည်းနည်းခက်ကောင်ခက်လိမ့်နော်ခက်ကောင်ခက်လိမ့်မယ်ပြီးတော့အခါမှာဟိုအရင်တော့လိုမျိုးဒီတွေ့တဲ့ဥစ္စာတွေကိုဒီတိုင်းချရေးရတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ writing style နေမတူတဲ့အခါမှာပို့ပြီးခက်တယ်ပြီးတော့စကားလုံးအသုံးပြုမှုတွေမှာကြတော့ပို့ပြီးတော့ခက်တယ် sentence structure ကြတော့လည်းနည်းနည်းပိုခက်တယ်ဟဟလားအဲ့ခါကြတော့ရေးရတာ challenging ဖြစ်တာပေါ့နော် share တော့အရင်ဟိုပြောမလဲဒါကြီးကိုမလိုက်နိုင်လို့မထင်ဘူးလိုက်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ challenging ဖြစ်တယ်အဲ့တို့ကြောင့်အချိန်ပေးပြီးတော့ရေးပါကိုရီးနဲ့ရသလောက်မြန်ရေးပြီးတော့အဲ့ဒါမျိုးတော့နော်ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခေါက်တော့တေချာရေးထားတဲ့ပုံမျိုးအကုန်လုံးကြည့်ရတာလीနော်တော့တာပေါ့အဲ့တော့ဒီချက်ခုနကပြောတဲ့ဟာတွေနော် precise word ဖြစ်ရမယ်ပြီးရင် pattern တွေကို repeat မလုပ်ရဘူး sequential word တွေ linking word တွေမထည့်ရဘူးနော် Is this the same like review writing? No, not the same one. This is different style. ပြီးတော့လေဒီချက်တစ်ခုတွေ့တယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့structure ဒီရေးတဲ့အခါလေရေးတဲ့အခါမှာဒီချက်တို့ကဒီရေးတဲ့အခါမှာချက်တို့ buff တွေက main buff တွေမပါလာအဲ့လိုမျိုးတွေ့ရနော် main buff တွေမပါလာ main buff တွေမပါလာဆိုတော့ဘယ်လိုရေးထားလဲဒီချက်ပြဒါဒီချက်မှတ်မိတယ်လို့ပြောရနော် red and red mode က green နော်ဘာလမ်းဒီလားWhat is the main buff in this sentence? What is the main buff in this sentence? Please tell me. Colored. Okay, colored. Okay. Any different answer, guys? Daniel, are you fine? You sound a little different. Yeah, I'm sick actually. Oh. Did you take anything for it? Yeah, actually Medicine? I'm better now. Yeah. Oh, okay. So take care of your health. What is the main buff here in the sentence? I should better call out the names. Drew, what is the main buff here in the sentence? Colored. Colored. Okay. Agomye, how do you think of it? What is the main buff here in the sentence? Agom? Can you hear me, Agom? Okay, Ibi, me. What is the main buff here in the sentence? Ibi, Color. colored. Sudra, Colored. okay. So in fact, I'm going to tell you the answer. There is no main buff in the sentence. There is no main buff in the sentence. Let's see. The freshly branches of grapes, which color green and purple, is just only the subject phrase. Subject phrase to cool she Which color so young chat harry young she dog green and purple so green and purple young she dog let's set the ဒီစပြစ်ခိုင်နေလို့ပဲပြောတာအဲ့မှာဘာမှ main buff မပါတွေ့လား
About me to lamdi. Alright, the sentence ka complete sentence la, non sentence la. Non sentence la just sentence ma hold ha po. Complete sentence la non sentence. Nonsense. Non sentence ဖြစ်နေရနော်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေဒီချက်ဒီ writing ထဲမှာအများကြီးတွေ့ရနော်အဲ့တော့ descriptive writing မှာ non sentence ရေးလို့ရရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုပုံစံမဟုတ်ဘူးဒီချက်တို့ကဘယ်လိုနဲ့စပြိုးပြီးတော့ရေးတာလဲဆိုရင် ed past participle ဒီအခါမှာ present participle past participle ဆို verb 3ပေါ့နော် verb 3 present participle present so verb ing ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုဥစ္စာတွေနဲ့ဒီချက်တို့ရေးတာအစပြုတ်ပြီးတော့ရေးတယ်ကော်မာလေးကုတ်ပြီးတော့မှနောက်ထပ်တခြားစာကြောင်းတစ်ခုပြန်ဆက်တာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီချက်တို့ဒီတိုင်းရေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ sentence ကအဓိပ္ပာယ်လည်းမပြည့်စုံဘူး main verb လည်းမရှိဘူးဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုဒီချက်တွေ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ပြင်ပေးထားတာလေးရှိပါတယ်နောက်တစ်ခါမှသိထားကြည့်ပေးပါအဲ့ဒါအဓိကပဲဒီချက်အဲ့ဒါပဲတွေ့တယ်ကျန်တဲ့ဥစ္စာတော့အဆင်ပြေပါတယ်နော်ရေးတာတော်တော်များများစူးစမ်းပြီးရေးကြတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့မထရသေးတဲ့သူတွေလည်းကျေးဇူးတင်ခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ရေးပါ Okay so any question let's start with this explanation no okay Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီထဲတို့ခုနကတော့ exercise ကိုပြန်သွားရအောင်နော်ဟာလေ you guys might think that I am telling you I'm explaining you in detail you know without necessarily but I have intentions for those things you know because I just according to my previous experience the students find some difficulties in writing and you know they always mistaken the writing styles in exams and because you know they don't know very clearly about it that's why I emphasize on this and then I try to explain you guys if I give it more time for that one you know I'm not doing any unnecessary things I thought this is essential for you that's why I'm explaining you guys and but I think you guys most of you guys can get it right if there is something that you are not clear with you may ask me right now or maybe even in on chat box if maybe in your maybe out of the class time it is all right and I'm always there for you guys and to answer the questions too okay if I see this one and I can do it immediately I will answer immediately sometimes I am outside and other time I will explain you later but anyway I explain you guys so if you have something difficulties or something like that please let me know okay so we're gonna go to this one what is the structure of the best stage so we have to say this is what structure descriptive make note on what you would call the different stages. This one is about the different stages. We have to say about the writing style. Make note on what would you call the different stages. This is just
information are passage just by just ဒီဟာလေတချို့တို့ဒီမှာဒီ sentence တွေမှာဒီ structure မှာဒီ writing မှာပေါ့နော်ခုနကတော့က spatial or descriptive writing structure နဲ့ရှင်းကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် top to bottom သွားတာလား left to right သွားတာလားပေါ့နော်ဒါတော့မီလိုဟိုတစ်ခေါက်ကရေးခဲ့တဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် clockwise တိုင်းသွားရဲဆိုတော့ဒါဘယ်လိုသွားလိုက်တာဘယ်လိုသွား right to left ဖြစ်နေမှာပေါ့နော်ဟုတ်လား right to left ဒီလိုသွားမှာပေါ့နော် clockwise ပေါ်တာသွားတာဒီနေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြာတော့ဒီလိုကတစ်ခုချင်းစီကိုသူကရှင်းပြထားတာဆိုတော့ top to bottom သွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်နော်ဒီမှာကဒါပေမဲ့သူကအစင်လိုက်တော့မဟုတ်ဘူးသူပထမဆုံးကဈေးထဲကိုရောက်တယ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာသူဒီမှာအဲ့ဒီမှာဈေးမှာပေါ့နော်သူတောင်ပေါ်ရောင် vegetables တွေသူတွေ့တယ်ပြီးသွားတော့ဟုတ်တယ်ပြီးတော့မှသူ grandmother စီရောက်တယ်ပြီးတော့သူအဲ့ဒါကိုစားကြည့်ဆိုတော့ဒါကအစင်လိုက်ရေးထားတာပဲเนาะအစင်လိုက်သူကအဖြစ်ပြတစ်ခုချင်းစီကိုရေးထားတာဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောပြလို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင် passages from first advent to the final ဆိုရင်သူကပထမဆုံး first advent ကနေပြီးတော့ final ထိ You guys all right with this? ဒီနေ့ကတယောက်ထဲတော့ဒီချက်ကိုငင်းနဲ့ backup လုပ်ပြီးတဲ့ Daniel ကြီးကဖျားနေတော့သူ့မှာအတန်တိတ်မထွက်နိုင်ဘူး။ကြက်တဲ့သူလည်းတစ်ချက်ကိုနည်းနည်းပါပြောပါဦး။ You guys are quiet in other time too in other classes? Yes. Oh. Yeah. In class, it's like we talk really in two English classes and also in maths class, and we should talk in how to tell Really? CRPF class. CRPF class and my class. So you guys is the most really talking talk class? No, we really talk in two English classes. Two English classes. So this is how you guys talk? Yeah, we usually talk in your class and teacher in my class. Yes. He said, "Come on, be my young nigga." ဟုတ်ပါချေ Và ကင်မရာဖွင့်တာ Yeah, I'm kidding. Okay. So Hình ra that's where the structure và đi biến bất khổng thật. property မျိုးခုထွက်တာအဲ့တော့ D structure နားလေလား Ibi, are you alright with this explanation? Yes. Thuzar? Yes, Chef. Sammy? Yes. It is time. You guys need to do some mathematics, but I have no. Oh, I have these sets now. Okay, let's do this. Generally, the cow Wow, pula. Yeah, BDs. Spread than vale. Dessert. Dessert? Yeah. Not dessert, What desert. Desert. Oh, desert. Desert. Shipwreck to probably. Any activity lo pula. No. I did know No, do no. Yeah, no.
So dog it. I haven't been to the desert. You haven't been. Yeah. I want to go there. You want to go there? Okay. You should do speaking activity later. No? Group work. Group work. Group work later come. So 4 groups. This one, solve the problem. You have to solve the problem by group. So Please, I will take a screenshot. imagine that you and your friends are on the cruise ship in the ocean. And suddenly, the strong storm started to wreck the ship. You all escape on an deserted island, but your electrical devices are destroyed because of the seawater. So you cannot call to your parents or you cannot do anything to rescue you guys. So you have to consider about the following factors. How would you and your friends do to survive on island? Like place to live and food to eat. And how would you and your friends trying to come home? Okay, in what way you try to escape from the island? And you have to plan firstly and explain in detail. I will do the group, but first let me check. Okay. Shall create no? In room 1,အောင်ဖုံးပြေအောင်တန့်စင် and Daniel. Room 2, A, Chamye, and Snow. Room 3, Ipye, Nimjibye King, Sudra. Room 4, Pomya, Haidas, and Tadu. Room 5, Pain San, Tandu, and Topo. Room 6,4 ဖြစ်သွားတယ်နော်ပြည့်စုံစုဝေလွင်ရဲဝင်းလွင် and ရမော်ကျွန်းရမော် Okay, so you have to solve this problem and you have to brainstorm yourself to in what way would you escape from the island. If you can draw the picture, or maybe if you can if you would like, if you can how can I say, show the picture, it's fine. But if you don't or if you're not all right, it's fine too. Okay, so you discuss with that and then explain to us what is your friends will trying to escape from the island together. Okay. Okay. So how many minutes should I give you guys? Is 2:36. 20 is 20 is all right. So 15 minutes. 15 minutes ရလား 20. 15 It's okay. Actually, can you do 20 minutes? Okay, 20 minutes. Let's do this. Okay, 20 minutes. In 20 minutes, you have to finish the discussion and then also have already chosen the presenter. It should be the one who haven't presented before before the how can I say, in the previous discussions. Okay, in the previous discussion there might be somebody else who always present, but I want the new one this time. Okay,
But try your best. I mean, Mm, I'm not forcing you guys. Try your best. If you are not all right to speak, but you have to involved in the discussion. Okay, that's the thing. Let's start. In my watch is 2:37, so you are supposed to finish at 5:57 or 2:57. Okay, let's get started. Join your breakout rooms, please. Rooms is good to share like a man. Anonymous. I could lose a party no?
You guys you guys have finished your discussion. When I check up your room and you guys already gone. I was the only one there. Yes, we're done, Chair. Okay. You guys would like to start Okay. first? I'm from room 1. You're from what? Room 1. Oh, you're from Rome. Why Yeah. did you laugh? Yeah, I rejoined because my electricity was one. Rome 1 ကိုသွားလိုက်မယ် Okay ဒါကြီးချက်ပြန်ပို့ထားလိုက်ပြီ So hey Sam တော်ပုံ Chair, do we have to present now? I think we should better wait, right? ဒီချက်ဟိုอ่ะ Why don't we တော်ဘော Yeah. ဒီချက်တော်ဘောဝိုင်းဘက်မှာပို့ထားပြီ Why ဘယ်မှာတာ ဟုတ် တော်ပုံနဲ့တန်သူဒီတစ်ခေါက်ဘယ်လိုဖြစ်လို့အင်စာမထပ်ဖြစ်တာ။ထားသူမချီတော့မေးရ မေးသွားလား That was the show. ဒီချက်ကိုမေးမှုဘာမေးမှုဘယ်နောက်မှမေးမယ်တန်သူရောတန်သူရော 没有啊。 ချက်သားတစ်ခုတော့မေးရရှိလို့ဟိုဟာလေချက်သားဟိုဟာပြန်ပြီးမှဟိုဟာပို့ထားပြီလေဒါအဲ့တိုင်းရေးပြီးပြန်ပြင်ပြီးချော့ပို့ပြရမလား မဟုတ်တာအဲ့ဒါပြန်ပြင်ပြီးတော့မပို့နဲ့တော့နော်ဒီချက်ကလေတားကိုဒီချက်ရေးတဲ့ပုံစံကိုပြထားတာဘာဖြစ်လဲဆိုရှင်တားရေးတာ repeated sentence ဖြစ်နေရပေါ့နော်တခြားသူတွေမှာလည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေရဆိုတော့ဒီချက်ကdescriptive writing ကသူကတခြား writing နဲ့မတူသူက attractive ပို့ဖြစ်ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီချက်ပြင်ပေးထားတာအစဆုံးပြင်ထားပေးလိုက်တဲ့တားကိုကြောက်လေတချို့တားရဲ့ idea တွေထည့်ပြီးတော့ပြန်ပြင်ပေးထားတာလေအဲ့ဒါကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးရေးနိုင်အောင်လို့ try ကြည့်နော် ဟုတ်ချက်ဟုတ် thank you ချက် You're very welcome ဒါကြတော့စာအုပ်ထဲကလေကျတို့ခု descriptive writing တွေသင်ထားရတာရှိရဟိုမှာဆိုရှင် test 1 A တို့ B တို့ပေါ့နော် A ဖြစ်မယ်ထင်တယ်ဟိုကလေပါလေမိတာပါကွယ်အကြောင်းလေအဲ့လိုဟာလေးပြန်ဖတ်အဲ့ descriptive writing နဲ့ပတ်သက်တဲ့ test တွေကိုဒါပြန်ဖတ်ကြည့်ပြီးတော့ sentence structure ကိုလေ့လာနော်အဲ့လိုမျိုးဒါနည်းနည်းလေးအားဆက်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှင်ဒီထက်ပိုပြီးဆင်ပြေလာလိမ့်နော်တန်တူနဲ့တော့ခေါ်တော့တော်ဖောင်းကတန်တူကချက်ကိုမိတော်ဖောင်းကတစ်ချက်ကိုမိစေရှိတယ်တန်တူကကျတော့မိသွားဒါတော့ reading ပြန် writing ကပြန်ထပ်တာနော်ဒါရေးလို့အဆင်ပြေလားအပြေးလားရေးလို့အဆင်ပြေလား 好，谢谢。 ဒီ chat point က global တက်အများကြီးခက်နေနော်ဟုတ်လားအဲ့လိုဖြစ် 好，哇， ပြောတာ 好，那要看的。 နည်းနည်းတော့ခက်ဟုတ်တယ် အဲ့တန်းသူပြောတဲ့နည်းနည်းတဲ့ဒါပူခတ်တယ် ဟုတ်တယ်ဒီက တတ်တော့ခတ်တယ်အဲ့နည်းနည်းခတ်တယ် နည်းနည်းခက်ဒီချက်တချို့ဟာတွေကနည်းနည်းလေး wait ထားပြီးတော့တေချာဟိုဟာလေ detail သွားရဲဆိုတာ detail သွားတော့ကွာမှတ်ရမ်းများတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းကြောက်လို့ရှိရင်နည်းနည်းပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေလာလိမ့်မယ်အမှန်တကယ်ချက် unit 4ကလေဒီချက်တို့သင်မဲ့ unit ထဲမှာမပါဘူး unit 4ကလေဒီချက်တို့သင်မဲ့ unit ထဲမှာမပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီချက်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီ unit 4ထဲမှာရှိတဲ့ဒီချက်2ရက်ပဲရတာဟုတ်2ရက်ပဲရဆိုတော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျ unit 4ထဲမှာရှိတဲ့တချို့စာတွေကျတော့နောက်မျိုးမသိလိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘက်က unit 9ကိုဒီချက်နောက်ထပ်ကူးမဲ့ unit 9ကိုအဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်မပြေလာဘူးလို့ထင်လို့မပြေလာဘူးဆိုတာကလေးစာမရလို့ပြောတာမဟုတ်ကလေးတွေကစာရတယ်ဒါပေမဲ့ဟို writing ရဲ့ structure သွားတဲ့ structure ခတ်တယ်အဲ့ခါကျတော့လေဒီချက်ကအဲ့ဒါဒီထဲကဥစ္စာကိုကဟိုမပါပေမဲ့ဒီချက်ဖြတ်ပြီးတော့ဂျားရတင်လိုက်တာအရှိမှာတော့ unit 6လားအရှိမှာတော့ review writing လေအဲ့ဒါဒီချက်တို့စာတင်မဲ့ထဲမှာမပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီချက်ကအဲ့ဒီ writing အဲ့ review writing style ကိုသိစေချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီချက်ကနေပြီးတော့အဲ့ writing အတွက်ကိုအဲ့ဒီစာလေးကိုဖြတ်ပြီးတော့တင်လိုက်တာတချို့ဟာတွေမှာဒါတော့မျိုး skill တွေကဒီချက်ကြော်သွားလို့ရပါမယ်တချို့ဟာတွေမှာဒါတော့မျိုးလိုအပ်တယ်လို့ထင်တဲ့ဥစ္စာမျိုးဒီချက်ပြန်ပြီးတော့ဖြတ်တင်တာအဲ့ဒါကြောင့်တချို့ဟာလေးကကြတော့ကြည့်လိုက်လေဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်ကြော်ပြီးတင်တယ်လို့ဖြစ်
မှန်ကကြော်တင်တာမဟုတ်ဘူးတချို့ဟာတွေကြောက်ဒီထဲအဲ့မပါပေမဲ့ဒီဟာတင်မို့လိုအဲ့လိုဒီထဲတင်လိုက်တာအဲ့လိုမျိုးလေးရှိနော်ဒါပေမဲ့အကုန်လုံးကြတော့လေဒီထဲမပြောမိဘူးပေါ့လေဘာဖြစ်လဲဆိုတော့မပြောမိဘူးဆိုတာဒီထဲလေးတစ်ခါကျတော့မိတ်သွားပြောဖို့အဲ့လိုမျိုးပြောပြဖို့မိတ်သွားပြီးတော့တာတို့ class ကနည်းနည်းစကားနေတယ်တခြား class တွေထက်ဒါစကားတွေ class တွေသူများနာပဲဒီအချိန်ဆိုပြီးတော့ Teacher, rate my drawing. where is that your drawing Yeah. it's a funny picture it's great it's great to see it okay guys Yeah. let's get started I think room 5 should start first because they are the first group they have who left from the breakout rooms and they already it's like long time ago they already left from the breakout room and go back to the main section so room 5 who will present about your escape plan I will check. okay Dadu So basically we're planning to wait for help as long as we can. So we'll start out by finding food, hunting, making tools, and hunting animals, and we'll try to make an SOS sign or make a fire that gives off a lot of smoke, and we'll gather the wood and the leaves, make a campfire and a tent, if possible, and yeah, we can. And depending on the island, we'll try to make a farm if it's possible. And even if 1 or 2 years help doesn't come, we'll try to make a boat and go off to the sea and yeah, escape from the island that way. okay so for the food how would you guys manage for the food We'll find food from the trees at first, and then we'll then change to hunting animals and yes get fish from the sea, or just as I said, make a farm if possible. yes okay great plan thank you very much Dandu and the group 5 so I start from group 1 again Daniel Okay, I will present. yes And when we landed to the island, the cruise ship is still there. And firstly, we take the emergency tool and kits we could use for water and shelter. Take medkits and medicines and syringe to recover ourselves back from the accident. yes And we can cut down trees to get wood and make a net with a rope from the ship for catching fishes and making food. yeah And our first option is build a raft with the woods and trunks. Find a clothes in the ship and ropes to tie up the clothes on the raft in order to serve the raft. And make some spears and knives to protect ourselves from sea creatures and other wild animals on the island. yes And if there any storm during the ride on the raft, we can use the emergency small ship from the cruise to get back to the island or continue the path. okay And second option is create a large form of fire and find flare gun from the ship and use it as a sign of SOS for helicopters and ships nearby to see us. okay how in what way you guys will ride SOS on sand or Actually, we will call the flag gun. We will shoot the flag gun so ships and helicopters and see us. Yeah. okay so that's your escape plan right from Yeah. room 1 okay thank you very much guys it's interesting and next group they got plan A and plan B guys okay so room 2 Thuzar tell me just know Okay. Yes, teacher, I will present. yes Okay. When we got to the
like island, the first Mhm. thing that we do is we will collect wood sticks to make fires, and we will use the when we got the fire, we will use the wood sticks and we will write SOS on the and like on the sands, and we will bend that so like they can see that. And From the air. after that, after Or that, at dark. They can see it at dark. Okay. yeah. And after that, we will find some food. Okay, we will Yes. find some It's all food. right. Yeah. You will find some food to eat. Yeah, like fruit and mushrooms, Yes. and then we will find a stream or a clean water source, and we will do after when we saw a stream, like we will do a fishing rod, and we that we have fire so we can grill them and eat them. Yes. After that, we will find a safe place to stay, and like we will we will gather the leaves and spread them, and after that we will use leaves like a blanket to get warm. And if the SOS is not work, and if none of the ship came, we will try to make a strong raft and leave the island. Oh, okay. So you guys will do by yourself, maybe the strong raft and leave the island. Okay, that's a good plan too. Thank you very much for your presentation. And next one, room 3. EJ, Nimje, and Sudra. Our What is yours? present. Yes? Yes, EJ. Yeah. So we was sailing on the cruise ship. Then suddenly the weather have gone black. Then then the ship has wrecked by the storm, and then we lost questionnaires due to Yeah. that. And after like an hour later, like we regained questionnaire on the like mysterious beach, like, and we were lying down on the sand. Then we look around at the like forest, and there were no one, like literally no one. Yes. And then like we know that knowledge of that like how to survive by watching those survivor movies. Like Yes. so we started to like collect the wood and stones and Yeah. those split leaf to use as a blanket. And then we climbed the tree to like get a coconut for like so we can drink it or eat the thing inside it. Yes. And then we started to find a rock to like make a SOS sign, SOS sign, so Fine. like the rescue team or helicopter going through us can see it and maybe rescue us, I guess. Okay. And like we sharpen the rock to like we sharpen the stick and rock to make weapons to defend ourselves if something dangerous happen. Uh, and we started to fish for like some food, and then we grill that. We grill a fish, then we eat it, and they go by just like that. Then some days the Yeah. helicopters, oh, and then we started to explore the forest, like, and then we saw the mysterious treasure chest, and then we collected it. Uh, and another day, the Yeah. helicopter found us and they rescued us. Is that end of the story? Okay, that's great. It's interesting. Thank you very much, EJ. And the group. So next group is room 4. Home yet Hades and Drew. Well, yes, I'm gonna tell first. Yes. So our ship has sank, and I feel Yes. bad for those who are on board with us. Yeah. When all they have to do is not die. Why do they die, man? I'm gonna have some thinking from that. Well, we are on an island. You know what? There are like a lot of branches
lying around on the shore because Yeah. from the wreck of the ship, I'm gonna collect them, build a base, you know. Like I could get a long solid stick of a branch, yeah. I'm gonna lean this log up against a tree with the doe's help, Yes. and I'm gonna lay smaller branches I collected around in the forest, Yes. and I'm gonna cover the rest with the leaves. So you get a Mhm. nice vase. And one important thing, oh yeah, I've got to do about the fire. So like I'm gonna use the old methods with rocks, but one thing you have to do is like you can just rub two rocks and make fire. It's impossible because like so like I'm gonna use a wooden stick because it's going to be the main fuel, Mhm. and by the heat that the rock produce, it might make for fire. And Yes. yeah, I got a nice fire. Okay, Tado, tell us. The dough. Okay, Yes. while he is making and building a shelter, I'm gonna build an SOS sign on the shore with some rocks or dead trees. Yes. And I will find a stream or a lake for the water sources, and I will boil them to make it drinkable. Yes. And people can survive without food for 8 to 21 days, but you can only survive for 3 days without water. But food is still important, so Pumia will find it for the food. Okay. In order to make Yeah. her food, we need tools to kill animals or if animals so that I fish in the ocean with the Yes. little sphere that his head is made, and we find the water source from combine palm trees, leaves, and sticks, and we evaporate the water so that we got the what normal Fresh water. fresh Mhm. water, so that we can drink and survive. Yes. And That's I don't know who will continue. Okay, guys, okay. I have a good idea about that. So we're gonna survive anyways. Well, for to come back, we can make a raft, you know. It's you can just risk the ocean's wet and just go, but it's risky, so I'm not gonna do that. But how about like build a society on the island, like farms and stuff? Yeah. We can create a society in there. Yeah. But we can also be like treasure hunters. We can build a really long ship and hunt treasures underwater and find mysterious things underwater because I like exploring things. Yeah. Okay. So this So is like we are amazing. gonna forget the whole screw it. I left everything. I'm gonna stay Okay. in the sea. All right. Oh, I love the way you guys bring each other. That's great. Okay, and next one. Next group. Next group is room 6. Room 6, the last but not the least. Chia giống, Tu Wei Luen, Yao Wei Luen, and Yamo. Yamo. Hello, guys. Yao Wei Luen, who will present? Hello. Will you? Yes. Okay. But you're gonna share the screen? No, we're not going to. So like from our ideas, I'm like, we are going to we got escape from our dad. Yes. So, and we got escape from our dad, and we got to the deserted island. And in the first of the day, we need to find to live, to eat, and to drinks. So we can drink the seawater, right? Of course. Yeah. So we are going to make the seawater to 100% pure water. Yeah. So we will also get the salt. So and we are going we have like 4 person. So one Yes. person will get Your each guys job. group is the Yeah. biggest one in this Yeah. discussion. Yeah. And then we are going to make like we have 4 person, so we have
we divided the jobs. So Yes. I'm gonna Yeah. find some fish and Yes. we're gonna grill the fish with the salt we get from the water, and we are going to make the house with the leaf between two trees, and we will build a raft. So but it's not sure we are getting to the land. So yes, yeah, not sure we are getting the land. So we need to prepare something. So yes, we are going to prepare for 10 days. We are going to hunting. grill, yeah, build the we are going to grill the fish, and we are going to, how to say, cook the coconuts so we can eat with cook. We don't have rice, so we will Yes. eat fish and coconuts. Oh, So yeah. and we will cook the seawater, and we will build the house. We will build the raft as fast as we can, and we will escape from that deadly island. You will escape So from that deadly island by doing what? a raft, and we will escape from that island. Oh, okay. You will do rat. Okay. Yeah, and we are going to make like the how to say, with fire sticks. So when the enemies come, we can throw with that. Yes. So when we see somebody, we are getting back to the land. Yes. Okay, so you're waiting for the time until somebody saw you guys, and then somebody sees you. Yeah, and yeah, it's like the desert island, so nobody's is going to come to the sea. So and Okay. we are going to make a raft, and we'll prepare for like 1 month. Yeah. Okay. So okay. we will survive. Yeah. In the Finally, you yeah, escape from finally. this deserted island. Yeah. Okay. Thank you very much, guys. I give a clap for all of you guys. That's really great. This time I think you guys and interested in it and trying to solve this problem together, and how the way you work are very great. And now let me proceed to some lesson, as we got 10 minutes left. So let's go to page number 62. Page number 62, exercise 11. What are the different elements of the passage, and how do they contribute its interest for the reader? So we're gonna do this one. The passage မှာပါတဲ့ element တွေတဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဖြည့်တဲ့အထီကိုတော့ဟောမဖြစ်တော့ဘူးဒါပေမဲ့ရှင်းပြမယ်နော် different elements တွေကိုပြောရမယ်ပြောရတဲ့အခါမှာကျွန်တော် how do they contribute to interest for the reader တွေကို introduce လုပ်ဖို့interest ဖြစ်ဖို့အတွက်ဘယ်လို contribute လုပ်ထားလဲဆိုတာဘယ်လိုပါဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရေးထားလဲတဲ့ so you get back to the passage and then find me some of the syntax ကျွန်တော်ဘယ်လို technique တွေသူတို့သုံးထားလဲကြည့်ကြည့်အောင်နော်အဲ့ဒါပြောဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တောက်မျိုးချက်ဘယ်ဟာကိုပြောပြမလဲဆိုဒါက11နော်ဒီဟာအရင်ပြောရမှာပေါ့နော်ချက်တော့ဒီဟာအရင်ပြော So in order to do this one, in order to decide what kinds of different elements are involved in this paragraph, passage text 4E, we're gonna have to learn the tips under it. So let's see the tips. The first one is using list in description. The description is list ကိုသုံးတာဟုတ်ပြီနော်
list ka balu tona. So list is, describing varieties of the same nouns or phrases, right, which are involved in something, just like ingredients. And next tip is descriptive devices. So we have to know what are descriptive devices, and we have to know what is the list style in description. So first of all, let's read this one. Generally, listing is not recommended in writing, as it is the device which can be predictable, simplistic, and unengaging. So list style တိတ်ပြီးမသုံးဘူးတဲ့။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရှင် predictable ဆိုတာခန့်မှန်းလို့လွယ်တယ်ပေါ့နော်။ခန့်မှန်းလို့လွယ်တယ်။ simplistic ဆိုတာအရန်ကိုရိုးရှင်းတယ်။ပြောရတဲ့ခါကျတော့ unengaging ဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့ကျတို့လူတွေတိတ်ပြီးမကြိုက်ဘူး။ကျတို့ဖတ်လိုက်တယ်ဆိုရန်ဆွဲဆောင်မှုမရှိဘူး။ However, descriptive writing needs to include as much information as possible. ဒါပေမဲ့ကျတို့က descriptive writing မှာဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင် information တွေကိုများများထည့်ဖို့လဲလိုတယ် to create the picture of for a reader ကိုreader မျက်စိထဲမြင်ရအောင်လို့ပုံဖော်တဲ့နေရာမှာတကယ်လို့ information တွေထည့်ပေးဖို့လိုတယ် so listing can be an economical method of doing this အဲ့တော့ဒီဟာက listing သုံးတာကလေဘယ်လိုပြောလဲဒီ description မှာ method တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် as shown in the first 3 paragraphs test for you အဲ့တော့ test for you first 3 paragraphs မှာ list time ကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရှင်ကျတို့ဒီဥစ္စာကိုပြီးမှရှားကြည့်မယ်နော် A list should be sparingly true and it is better if they are not always the same type of list. The aim in descriptive writing is to use the variety of expressions in grammar, vocabulary in order to avoid sounding factual or monotonous and factual. Factual ဆိုတော့ချက်တည်ပါတယ်เนาะအကြောင်းဒီ sounding to avoid sounding factual ဆိုတာကချက်တော့အချက်အလက်တွေကိုကြီးပဲဟိုလေတန်းစီပြီးပြောနေတဲ့ဟိုသတင်းတွေလိုမျိုးမဟုတ်အောင်လို့ဒါမှမဟုတ်ရှင်လေ monotonous ဆိုတာကကြောင့်ချက်စိတ်ဝင်စားကြပြင်းစရာကောင်းတော့ပြော boring လို့ပြောတာ boring မဖြစ်အောင်လို့တဲ့ချက်တို့ဘာလုပ်ပေးရလဲဆိုလို့ရှိရင် expression တွေသုံးပေးရတယ် use variety of expression in grammar vocabulary grammar နဲ့ vocabulary မှာgrammar structure တွေကိုပြောင်းသုံးရတယ် vocabulary တွေကိုတစ်ခုတည်းမသုံးမလို့ဆို iGCSE မဟုတ်ဘဲနဲ့တခြားအထက်သုံးအဲ့လိုမျိုးတက်ပြောင်းပြီးတော့သုံးပေးရမယ်တဲ့ဟုတ်ပြီလားအဲ့လိုမျိုးသုံးတာလေဒါ descriptive writing ရဲ့အချက်တစ်ချက်ပေါ့နော်ဒါဆို teacher တို့နှစ်ခုရှိပြီတစ်ခုကကြတော့ဗာလဲ teacher တို့ list ကိုသုံးပေးရတယ်နော်listing ဟုတ်လား listing က number 1လိုက်မှတ်ထားပြီနော် clearly ဒါဆို teacher တို့ဒီမှာ variety of expression သုံးတယ်ဘယ်မှာလဲ grammar နဲ့ vocabulary grammar အတွက် variety က number 2ပေါ့ပြီးရင် vocabulary ဆိုရင် number 3ဟဲ့လား vocabulary ကိုမထပ်ဘဲနဲ့သုံးတာအဓိပ္ပာယ်တူနေပြီးတော့မထပ်ပဲသုံးတာနော် and list can make many forms or list လုပ်တဲ့အခါမှာဒီကျတော့ကပုံစံမျိုးမျိုးလုပ်နိုင်တယ် such as triplets ဆိုတာကလေဟိုဘယ်လိုလဲ3ခုကူးထားတာပြောတာ3ခုထားဆိုတော့ဟိုက structure ရချက်ကျတို့ဒီဟာမျိုးကို3မျိုးဆက်ပြောတာပေါ့3မျိုးဆက်ပြောတာဟိုမှာဆိုရှင်ခရီးသွားဖို့အတွက်ရေးလို့တာမဟုတ် okay deserted island ရောက်ပါဆိုအသက်ရှင်ဖို့အတွက်ကျတို့အစားအသောက်လိုတယ်အဝတ်စားတွေလိုတယ်ပြီးတော့အခါမှာဘာလို့ လဲနောက်ဆုံးတစ်ခုကဘာလို့လဲအော်နေစရာလိုတယ်ပေါ့ဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုး3ခုစင်ပြောတာ triplets လို့ပြောတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါမှမဟုတ်ရှင်triplets ကဘယ်လိုလုပ်တာ3ခုစင်ပြောတာဘယ်လိုပုံစံတွေပြောလဲဆို verb တွေကို3ခုစင်ပြောတယ် nouns တွေကို3ခုစင်ပြောလို့ရတယ် adjectives တွေကို3ခုစင်ပြောလို့ရတယ် phrase တွေကို3ခုစင်ပြောလို့ရတယ် phrase တွေ3ခုစင်ပြောလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒါက list မှာကျတို့လုပ်တဲ့အရာတွေအဲ့တော့ list မှာကျတို့ဘာတွေလုပ်နိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင် List can make many forms such as triplets of verbs, nouns, adjective phrases. အဲ့တော့အဲ့မှာကျတို့ paragraph 2ရဲ့အဆုံးလေးမှာတွေ့ရမယ် words begin with the same letter opposite ends of range အဲ့တော့ကျတို့ from ကနေ to ကိုသွားတဲ့ပုံစံမျိုးဟုတ်လားအဲ့လိုလဲရေးပြလို့ရတယ် Do you understand this one? တောက်တယ်ဒါလေးကိုနားလည်လား I guess.
Okay, you guys. So how about the rest of the class? If you are not very clear with the explanation, you may ask me again. Sure, you explain again. Okay. Okay. That's what you descriptive မှာတုံးတဲ့ device တွေရှိတယ်။အဲ့ထဲမှာပါတယ်တစ်ခုကကြတော့ listing လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့ listing ကတချို့တို့descriptive writing တွေမှာဘာဖြစ်လို့ listing ကိုသုံးပေးရလဲဆိုလို့ရှိရင် information တွေအချက်လက်တွေများပါအောင်လို့သုံးပေးတာ။အဲ့တော့အဲ့ခါမှာအဲ့လိုမျိုး list လုပ်တဲ့အခါမှာရှင်တို့ဘယ်လိုပုံစံနေနဲ့လုပ်လို့ရလဲဆိုရင်ပုံစံတွေအမျိုးမျိုးလုပ်လို့ရတယ်ဟုတ်လား။အဲ့တော့ verb တွေကိုသုံးလုံးဆင့်ရေးတာမျိုး noun တွေကိုသုံးလုံးဆင့်ရေးတာမျိုး adjective တွေကိုသုံးလုံးဆင့်ရေးတာမျိုးဒါမှမဟုတ် phrase တွေကိုကျွန်တော်သုံးလုံးဆင့်ရေးတာမျိုးတွေလုပ်လို့ရတယ်။အဲ့ဒါကဘယ်မှာတွေ့ရမလဲဆိုလို့ရှိရင် paragraph 2မှာရှိမှာမသိဘူးကြည့်ကြည့်ပြနော်။တွေ့ပြီ။ဒီမှာလေကျွန်တော် list sign နဲ့သုံးထားတာရှိတယ် paragraph 2ရဲ့အောက်ဆုံးလေးမှာတော့ဒီမျိုးချက်ကြည့်ပေးပါ။ဒီမှာကဒါ paragraph 1เนาะပြီးတော့ဒါ paragraph 2 CV ကောင်လည်းအများကြီးနေတာဟုတ်တယ်ဒါဒီဟာဒီမှာဒါ list sign endless variation အဲ့တော့ဘယ်လို endless variation လဲ sour cherry or quince တစ်ခု carrots or pumpkin တစ်ခု yogurt or broth raw or cooked fry or baked boil or grilled အဲ့တော့ဒါဆိုရင်3ခုစစ်အောင်မဟုတ်ဘယ်နှခုတော့ပြောတာ1 2 3 4 5 6ပုံစံကတော့သူက on နဲ့ဆက်ပြီးတော့ဗာလေးလဲ6ခုပြောထားတွေ့လားဒါတမီအဲ့ဒါ list တိုင်းเนาะဒါမျိုးလေးကိုပြောတာဒီလိုမျိုးလေးရေးပေးဖို့ပြောတယ်ပြီးတော့3ခုစင်ထားတဲ့ noun လို့ဘာလို့ရေးထားတယ်ဒီထဲမှာပါလားဒီချက်လိုက်ရှာကြည့်ပေးပါအောင်noun လေး3ခုစင်ပြီးတော့အဲ့လိုကွာ semi column 3မျိုးရေးထားတာမျိုးရှိတာcolumn 3မျိုးရေးထားတာရှိတာချက်တက်ပါပါ vegetables and eggplant vegetables and eggplant yes ဒီမှာ sharp vegetables တွေ eggplants တို့ zucchini peppers green leaves cabbage leaves tomatoes potatoes ဟုတ်လားဒါဆိုရင်ဒီချက်တို့ဒီဥစ္စာလေးက list တိုင်းနေရေးထားပဲเนาะတမီး3ခုတော့မကဘူးသူကလေ you okay Yes okay ကဲဒါဆိုဒီချက်ခုနကတော့ဒါ list တိုင်းအကြောင်းပြောပြတာเนาะအဲ့တော့ဒီချက်တို့ဒီ descriptive devices တွေထဲမှာခုန listing ရတာတစ်ခုပေါ့နော် device တွေကတစ်ခုနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီချက်တို့grammar တွေနဲ့ vocabulary ကို variety ဆိုချက်တို့ဘာလို့လဲအမျိုးမျိုးသုံးပေးတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကတစ်ခုဒါဆို device ကနှစ်ခုရှိပြီနော်ဒီချက်မှာပေါင်းပြောလိုက်တယ် grammar တွေကိုပုံစံမျိုးမျိုးသုံးပေးတာ vocabulary ကိုပုံစံမျိုးမျိုးသုံးပေးတာဥပမာတစ်ချက်ပြမယ်ဘယ်လိုပုံစံလဲဆိုတော့ဥပမာကွာပထမတစ်ကြောင်းမှာတော့ဒီချက်တော့ပြောလိုက်တယ်the presentation is amazing ဟုတ်လားဒီချက်ဒီမှာအဲ့ဒါပြောလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုမှာလည်းသူကဒီလိုပုံစံသုံးပေးရမှာပဲဒါပေမဲ့ချက်တို့ amazing လို့နေရာမျိုးမှာ amazing အစားတခြားဘာတွေသုံးလို့ရသေးလဲပေါ့နော်It is wonderful presentation တွေ့လားဒီချက်တို့ sentence structure ကိုလည်းပြောင်းသုံးတယ်စကားလုံးကိုလည်းပြောင်းသုံးတယ်အဓိပ္ပာယ်ကတူတယ်သမီးနားလည်လားမသိဘူးเนาะကျန်တဲ့သူတွေရောပေါ့နော်ကျန်တဲ့သူတွေရောအဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောတာ variety of grammar နဲ့ vocabulary ဆိုတာ vocabulary လည်းပြောင်းတယ်grammar structure ဒီ sentence structure ကိုလည်းပြောင်းသုံးတယ် You guys all right Yes Okayဆိုလို့ရှိရင်ဒီနားလဲเนาะနေအုံနောက်ဒီစားနေပြီအဲ့တော့ teacher တို့ descriptive devices တွေရှိသေးတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါတွေကိုကချက်တို့နောက်တစ်ပတ် Monday တွေ့တော့မှာပဲပြပြမယ်เนาะချက် homework ပေးလိုက်သေးလားကလေးတွေမပေးရသေးဘူး No ပေးရတော့ homework ဆိုအတန်လေးငိမ့်တာ
ဒီချက် passage ပဲပြန်ဖတ်လာပြီဟုတ်မလားเนาะဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ passage ကိုပြန်ဖတ်လာပြီးတော့အဲ့မှာလေခုနကတော့ကလေဒီချက်ဘာရှာလာပေးရမလဲဆိုတော့ read the passage find ဘာရှာပေးရမလဲဆိုလို့ရှိရင် list တိုင်းရပြီးသွားနော်variety sentence structure sentence structure ကို clearly ခတ်သွားမှာ read the passage and find the synonymအဲ့ချက်ဒီတစ်ခါ homework ကြတော့ကျွန်တော် read the passage လုပ်ပြီးတော့အဲ့ထဲမှာရှိတယ်တူနေတဲ့စကားလုံးမှာဥပမာဆိုချက်ခုနရေးထားဆို wonderful နဲ့ဗာလဲ amazing ဆိုရင်နည်းနည်းဆင်တယ်မလားအဲ့လိုဆင်တဲ့စကားလုံးတွေရှိလားဆိုတော့ချက်ရှာခဲ့ပြီเนาะမရှိလည်းမမတော့ဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ဖတ်ပြီးတော့ရှာခဲ့ပြီရလား you guys all right with this Considering a bad habit. Read, right? Read and find it. We don't need to send it to you. yes you don't need to send it you just find it and we're gonna have to discuss this later on when we see again on Monday okay Okay. so yes thank you very much for coming today have a wonderful weekend bye Bye, Chair. Have a wonderful Bye, day. Chair. Thank you, Chair. thank you bye